Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis eng leschte Kéier d'Broschür Apprendre le luxembourgeois, Lëtzebuergesch léieren, e bësse méi genee un. Déi Broschür ass aus dem Joer 2016 an ech hat déi deemools zesumme mat der Maison du Luxembourg ausgeschafft. Voilà, Préface, an hei hu mer den Index. Also, do hu mer scho ganz vill gemaach. D'Lektioun 1, d'Famill, d'Lektioun 2, de Kierper, 3, d'Faarwen an d'Kleeder, 4, hunn a sinn, 5, Iessen an Drénken, 6, Zifferen an Zuelen, 7, Deeg, d'Méint an d'Auerzäit, 8, de Géigendeel, 9, wichteg Wierder, 10, Déieren. An haut maache mer 11, dat lëtzebuergescht Alphabet an och Nummer 12, Merci. All dës Audiodateie fannt der och am iTunes oder op iTunes, am Google Play, am Amazon MP3. Sicht einfach nom Auteur Jérôme Lulling, Dictionnaire audio français-luxembourgeois. Sou. An da gi mer direkt bei dat richtegt Kapitel. Sou, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wou bass de dann? Ja, hu mer och scho gemaach, den 10. Den 11, D'Alphabet, dat lëtzebuergescht Alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N O P Q R S T U V W X Y Z. Voilà, dat ass eist Alphabet. Den H an de V an de G an de J. Ja, dat sinn déi, wou meeschtens Problemer maachen. An déi lescht Lektioun ass keng richteg Lektioun, dat ass einfach nëmme fir Merci ze soen. Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech wollt iech Merci soen, datt dir mat mengen Audiosdateie Lëtzebuergesch léiert. Nach vill méi Informatioune fir Lëtzebuergesch ze léiere fannt dir op menger Internetsäit bonjour.lu. Ech widderhuelen, www.bonjour.lu. Ech wënschen iech nach e schéinen Dag an hoffentlech bis eng aner Kéier. Äddi. Jo, dat ass also déi ganz Broschür, déi mer eis elo eng Kéier am Detail ugekuckt hunn. Ech ginn eng Kéier op den Ufank. Nummer eent. Ah, do ass nach den Deckel. Jo, Fichier audio à télécharger. Ce livret vous est offert par la Maison du Luxembourg. Oh, ech maache mol e bësse méi grouss, ech hu vill Sponsoren, dat ass jo ëmmer flott. Jo, Copyright, dat sinn ech. An do ass d'Adress Maison du Luxembourg zu Thionville an dat ass hir E-Mail-Adress an hir Internetadress ass maisonduluxembourg.fr. Voilà, dat war eng ganz flott Initiativ, wéi ech fannen, an ech si frou, datt ech elo eng Kéier dee ganze PDF hei konnt ophuelen. Da wollt ech Äech awer nach eppes aneschters weisen. Jo, dat ass hir Internetsäit. Ah nee, dat do ass déi Internetsäit, do fannt der de PDF, Apprendre le luxembourgeois, télécharger, gratis, op der Internetsäit frontalier-grandest.eu. An dann hei hu mer d'Véronique. Si war deemools Direktesch vun der Maison du Luxembourg a si huet. dee ganze Projet lancéiert. Also nach eng Kéier villmools Merci Véronique an all Guddes. An hei ass dann d'Internetsäit vun der Maison du Luxembourg zu Thionville, maisonduluxembourg.fr an do fannt der och ganz vill flott Informatiounen iwwer Lëtzebuerg an iwwer d'Groussregioun. Voilà. Sou, ass nach eppes? Nee, do gesitt der wéini se op sinn. Also, dat war et dann. Villmools Merci. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.